Lawv ntsuag ntau kawg yog tab sis ntsuag sam leej tas li puas yog? Qab kawg. Qab kawg thiab mas. Ntxhais Maum ne? Teb na. Los puas teb? Puas teb? Muab teb tib si, muab teb si mas ib mus los. Teb ces muab teb tso. Txhob los ntau es tsis tau thiab. Ntsuag tuaj kawg thiab na, lov tau ntau kawg thiab. Tais Xis tseem rov qab mus lov ntsuag na. Muaj siab lov ntsuag kawg nkaus thiab. Tsis lov tiag ib chim tsis laib ntsuag tsuav thiab no, rau siab lov ntsuag kawg nkaus thiab. Ib chim tsis laib ntsuag tsuav thiab, tsis rau siab tsuav ntsuag. Teb cuam tom koj xwb.